Mǐnɛ́ toví súnnu, toví nyɔ̌nu, ajanca, nukɛ́nú, hunnu, un dó gbe ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bǐ ɖe azǎn tɛ́ tɔn jí. Ɖiɖée mi nywɛ́ ɖɔ zín ma nǔwiwa mǐtɔn Amavívɛ́, mǐ nɔ yí jǒnɔ kpligidi ɖaxó ɖé lɛ́ɛ ná mi, bɔ mi ɔsú lɛ́ɛ ɖě ɖe Benɛ́ɛ tomɛ, mi mɛ ɖě ɖe yovó fláyé anyǔwěnɔ lɛ́ɛ tomɛ, mǐ yí wǎn ná nǔwiwa mǐtɔn lěhunkɔtɔn lobo nɔ ylɔ́ alǒkan ɖé lɛ́ɛ, bo nɔ kan nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ se mǐ ɖó. Be un dó gbe tɔn ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ mɔ̌ Amavívɛ́ sín nǔwiwa lěhunkɔtɔn ɖiɔ nɔví mitɔn Geoffroy Soma Huku. Ɖěe gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mǐ yí wǎn ná lobo nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Amasingo Asámɛ, Amɔ̌té sín azǎn jí, Amasingo Asámɛ numéro 1 wɛ un nɔ nyí. Be un dó gbe ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Ɖiɖée mi ɔsú mi o nywɛ́ ɖó, mǐ ná yí jǒnɔ kpligidi ɖaxó ɖokpó ná mi, jǒnɔ mɔ̌hunkɔtɔn mi o nywɛ́, bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ azětɔ́ gbɛ lɔ́ tɔn. É ma atrɔ́n nu ce, mɛ̌ ná gɔ yi mɛɖaxó lɔ́ jí bɔ é ná dó wí ɖe gesi, mɛɖaxó mi dó mi ɖe gesi ma kpɔ́n. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Wɛnsa Pierre, grand sorcier mondial, grand maître du monde entier. Nyɛ wɛ nɔ kplɔ́n nǔ mɛ̌si lɛ́ɛ bǐ, nyɛ nyí gǎn mɛ̌si gbigbɔnɔ lɛ́ɛ bǐ tɔn. Mɛɖaxó lɔ́ ɖɔ mɔ̌ mì wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ azětɔ́ gbɛ lɔ́ bǐ tɔn, nǔkplɔ́nmɛtɔ́ gbɛ lɔ́ bǐ tɔn gbɔn azědali. Bɔ nǔwiwa mǐtɔn tɛ́ tɔn ɖiɖée mi ɔsú mi nywɛ́ ɖɔ zín ma xó ta tɛ́ tɔn ná kan se mɛɖaxó lɔ́ dó xógó hun yi jǐ hun wá do, abǐ yě ɖu gǔ gbɔn hun yi jǐ hun wá do sín akpáxwé. Cóbɔ ná yi xóta mɔ̌hunkɔtɔn jí, ná kan se mɛɖaxó lɔ́ ɖó nǔɖé lɛ́ɛ ɖe jijɔ ɖe Benɛ́ɛ tomɛ kpódó yovó fláyé anyǔwěnɔ lɛ́ɛ tomɛ kpó bɔ è ɖe xó kan se mǐ ɖɔ zín ma. Bɛ́ mɛɖaxó lɔ́ xú ɔ́ tɛ́ zán é ɖe gán xú lɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn wú mɛ mi ná tínmɛ ná toví súnnu toví nyɔ̌nu lɛ́ɛ. É ná kpácá mɛ lɛ́ɛ bǐ. Gbɛtɔ́ ylɔ́ mì égbé afɔ́nnu bó ɖɔ mì ɖɔ jí ma. Xúxú ɖě zán ɖi lɔ ɖi nú kɛndéji. Ɖiɖɔ mì nyí azětɔ́ ɖaxó. Nú è ɖo azě ɔ́, azě sín tínmɛ ɖo gbeɖé kpékpé jí, è nɔ tunwun ɖɔ mɛ e nɔ ɖu gbɛtɔ́ lan nɛ́, mɛ e nɔ ɖó bǒ mɛ, mɛ e nɔ kpa sú ɖó mɛ wɛ nyí azě ǎ. Nǔnywɛ́ ɖě bú dó gbɛtɔ́ to gbigbɔli jí. Nǔnywɛ́ ɖě bú dó gbɛtɔ́ to gbigbɔli jí, bɔ mɛ lɔ tɔ́n gbě towe tlóló lě nǔɖé sɛ́ dó we ɖó wlí. Azě ɔ́ nɛ́. Nú è ɖo azě ɔ́, a sɛ́ bǒ dó mì din ɖě a ɖe flɛ́n din tlóló bǒ lɔ ná fán we. Mɛ ɖé sɛ́ bǒ dó mì ná fán ɛ. É gbɔn aga, odo, ozǎn, osin, kéze. Un ɖo azě n'i zín, connaissance wɛ nyí mɔ̌. Azě nɛ́ mɛ ɖé to nǔkplɔ́n, mɛ ɖé to mǐ yí ɔ́, azě ɖokpó ɖé ɖu nɛ́. Azě ɖé yí mɛ dó kan jí nɛ́. Hwɛ ɔ́ ɖě xó kanbyɔ́ mɛ, azě xó kanbyɔ́ mɛ tɔn wɛ a tɔ́n. Donc, nú è ɖo azě ɔ́ bló connaissance, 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 la science qui échappe le monde entier. On ne peut que le nommer la sorcellerie. Nyǐkɔ énɛ́ jɛ́n è sixú ylɔ́ ɖɔ mɛ e nyí ɖě ɖo hu mɛ ɔ́ ǎ. Mǐdɛɛ tɔn ɖo hu mɛ ǎ. Yě nɔ gɔ gbɛtɔ́ sín azětɔ́ lɔ mɛ, bó nɔ zé dó gbɛ ɔ́ mɛ. Hwenu mɛɖaxó lɔ́ é ɖɔ mɔ̌ azě mǐtɔn mlɔ hu mɛ gbá, è nɔ ɖe gbɛtɔ́ zɔn azě ayǐhɔ́n tɔn mɛ lo mlɔ gɔ wá gbɛ ɖěvo mɛ, bɔ gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn azě má zɔ hu. Be mɛ ɔ́ lɛ́ɛ ná yi mɛɖaxó lɔ́ jí lobo ná kan se mɛɖaxó Wɛnsa Pierre ɖɔ zín ma, nǔɖé lɛ́ɛ o jɔ ɖe Benɛ́ɛ tomɛ, nǔɖé lɛ́ɛ ka sɔ́ jijɔ ɖe yovó fláyé lɛ́ɛ tomɛ. Bɔ un ka wá yi kpɔ́n xó ɖé mi nɔ ɖɔ lɔ́, un nɔ kpɔ́n xó lɔ́ mɛ bó mɔ ɖɔ mɔ̌ Mawuxó ɖé ɖɔ xó gó kpéwúnkpéwún ɖé ǎ mi, mi sɔ́ kɛ mi mɛɖaxó Wɛnsa Pierre, numéro 1 mondial. Ɖó Mawuxó lɔ́ ɖɔ ǎ mi ɖɔ zín ma, ɖɔ mɔ̌ é ná wá jɔ, bɔ yɛhwegán ɖé lɛ́ɛ ná wá wá gbɛ lɔ́ mɛ. Nɛ́ yě ka wá, mi kpa yi, ɖó nǔɖé lɛ́ɛ jɔ wá yi. Bɔ azɔ̌n ɖé mi ɖe wiwa din lɔ́ kpó xúxú ɖé mi sí kpó, é mɛ nyí xóxó tɔn ɖ'ayǐ abǐ mi ɔsú mi créé mitɔn yɔ̌yɔ́ ɖé? Eo, kanbyɔ́ wɛ. Nǔɖé a kanbyɔ́ mì ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ. D'abord, nǔɖé Mawu ná mɛ ɔ́, é nɔ gblé ǎ. Mɛ ɖé Mawu ma ná lɛ́ɛ, mi ɖo kpíkpɔ́n e xo glɔ́ fí yětɔn ná gblé. Ní Mawu ma ná we, bónú a jɛ nyǐ, kabǐ a yi xɔ xóxó ɖé, a nǎ zɔ́n jɛ fí ɖé, mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ná gbo ge ná we. Élɔ́ e nɔ gbo ge ná we ɖó aɖɔ étɔn ɖo ayǐgba jí, a nɔ ɖɔ mì ɖɔ hwegódo sín acɛ wɛ. Donc, ní hweglɔ́ fí tɔn wɛ, é ná gba. Hweglɔ́ fí tɔn wɛ, é ná gblé. A xɔ bǒ ɖé dó gbɛ fí bó zán bó kplé gbɛtɔ́ lɛ́ɛ, é ná gblé. Mɛ ɖěvo ná gba ge ɔ́ ɖó ya ɖe do dín ná, bó ɖo do dín ná. Élɔ́ ɔ́ ɖó dodónu bɔ è sɔ́ dín ná to hweglɔ́ ɔ́ ɖo hwegódo étɛn. Ényí ɖɔ mɛ lɔ bɛ́ adǐngbe abǐ asákó akú ɖě ɖɔ hun yi jǐ hun wá do mɔ̌hunkɔtɔn wú wɛ mǐ nɔ ɖɔ to mǐtɔn mɛ fí. Gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn ka bɛ́ lobo wá mi gɔ́n bɔ mi ɖe mɛ lɔ kpɔ́n. Ényí ɖɔ Mawu tɔn wɛ, nɛ̌ mi nɔ nywɛ́ gbɔn? Nɛ̌ ɖɔ azě tɔn wɛ, nɛ̌ mi nɔ nywɛ́ gbɔn? Nǔ nukɔntɔn ɖě ná ɖɔ ɖíe, mɛ lɛ́ɛ ní tunwun nǔ ɖokpó. Gbɛtɔ́ ɖé gbɔn nyɔ̌nu sín nyɔ̌nu xwedó wá gbɛ, ó hɛn azɔn ɖé wá gbɛ, ylɔ́ ɖɔ gǔ sín azɔn. Mɛ lɛ́ɛ bǐ, tout le monde. Yě ɖě gbɛ gbɔn nyɔ̌nu xomɛ énɛ́, azɔn ɖé yě gbɔn kúkan mɛ dó wá gbɛ. Ganjí. Kúkan mǐ ɖɔ ayǐ. Kúkan. Yě gbɔn kúkan mɛ dó wá gbɛ, yě bɛ́ azɔn ɖé dó hun mɛ dó wá. Azɔn énɛ́ wɔ mɛ bǐ wɛ ɖó, on appelle ça maladie héréditaire. Maintenant, ɖě mǐ wá gbɛ ɖo fí ɔ́, bó wá mɔ gbɛ ɖo fí ɔ́, pasteur, Tension nɔ hu pasteur, é nɔ hu hunnɔ, é nɔ hu axɔ́lú, é nɔ hu président. Nǔ e to nɔ hu ɔ́ ɖíe. Ní è zé hun yi jǐ, hun wá do, asákú akú, ɖɛ̌gbán, aglangbán. Nǔ ɖě nɔ jɔ ɖíe, azětɔ́ lɛ́ɛ 15 jɛ́n yě ɖó ɖo slá mɛ. Yě ɖó 15 ɖe hun. Azɔn ɖé lɛ́ɛ ɖo wa mɛ. Azětɔ́ lɛ́ɛ ɖó 15 ɖe hun. Hun yi jǐ, hun wá do. 15% jɛ́n yětɔn. Ɖě kpo bǐ ɔ́, 85% lɛ́ɛ gbɛtɔ́ ɖésú wɛ. Gbɛtɔ́ ɖésú wɛ nɔ dó éɖée. Bɔ mǐ hɛn mǐ ɖɔ mǐ hɛn mǐ gbajɛ mɛ kléwún. Bɔ hwɛ̌ kpó bɔ mǐ ná yi gbɛtɔ́ tɔn mɛ ɔ́, azě tɔn lɔ mi gbajɛ mɛ flɛ́n kléwún má kpɔ́n. Azě tɔn ɖě nɔ yi gbɔn ɖíe. Ɖe 15 lɛ́ɛ mɛ. Ɖe 15 lɛ́ɛ mɛ. Nɛ́ è kpɔ́n ètè, un ko ɖɔ mi ɖɔ mɛ ɖé jɛ hu ɔ́, hun towe ɖó ná ɖo do n'i. Nɛ́ hun towe ɖo do n'i ɔ́, è nǎ ylɔ́ hun towe wá. È nǎ ylɔ́ hun towe wá. Ɖó ahǔnkɛ́n wɛ bló gbǎ ɖě mɛ hun nɔ tlɔ́n ma dó kan lɛ́ɛ mɛ. Ahǔnkɛ́n wɛ hɛn hun bɔ è nɔ má dó kan lɛ́ɛ mɛ. Yědɛɛ hwɛ̌ có è nǎ hu we ɔ́, bó dó bǔ énɛ́ nú we ɔ́, yě ná ylɔ́ hun towe wá hwɛ̌. Hun ɔ́ ná wá. Ɖě hun ɔ́ wá gúdo ɔ́, yě ná ɖɔ xó dó hun ɔ́ jí. Cóbɔ è ka ɖɔ hun ɔ́ wá ɔ́, kanlin ɖé wɛ è nɔ sɔ́ ɖó te. Ɖě è ɖɔ xó dó hun ɔ́ jí ɔ́, yě ná yi jɛ fí ɖé hun ɔ́ nɔ sa sín ɔ́ bó bloqué hun ɔ́. Hun ɔ́ ma jɛ ado. Hun ɔ́ ma jɛ ado. Cóbɔ è já bló énɛ́ ɔ́, yě ná kpa sú ɖěvo ɖó te. Yě ga aga hɛn akwɛ́ dó akpo mɛ. Yǒ ɖo bɔ nɛ́. Ɖó hun yi jǐ hun wá do mú, é nɔ wá gbɛtɔ́ gbeɖé nɛ́ nǔɖé ma lin lɛ́n tɔn mɛ bó já ɛ. Je vais répéter. Hwɛ̌ cóbɔ a nǎ kú asá bó kú awa bó ɖě towe ná lɔ. Ɖě towe ná lɔ, ahɔn ná gbá kɛ́n. Nǔɖé ɖe dandan ɖe hun ɔ́ mɛ bɔ ali lɛ. Wú yě ná kpa sú ɔ́ lo, bɔ akwɛ́ ɖé a zé já xi é ná flɛ́. Bɔ a ɖɔ yée, bɔ bó hɛn dɔn ná ɖi. Cóbɔ é ma ka nyí mɔ̌ ǎ, nǔɖé è nɔ bló wɛ mǐ ná ɖɔ. Étɛ́ lɔ è ka nɔ bló? Wɛ nyí ɖɔ ɖě zɔn yě ɖésú sí ɔ́, yě ɖésú nɔ ná alɔ azětɔ́ tɔn azɔn énɛ́ ɔ́ mɛ. Nɛ̌ gbɛtɔ́ nɔ ná alɔ azětɔ́ gbɔn? D'accord. Un ɖɔ ɖ'ayǐ ɖɔ ɖě è ji gbɛtɔ́ gbɛ ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ zɔn é jí wá. Nǔɖé lɛ́ɛ zɔn é jí wá gbɛ mɛ, awǔtu ɖé lɛ́ɛ zɔn é jí wá gbɛ mɛ. Ɖě gbɛtɔ́ jɛ fí ɔ́, mɔ̌to ɖě ɖo fínɛ́ bɔ mi ɖo mimɔ ɔ́, mɔ̌to ma nyí bó nɔ nɔ kánjɔ mɛ. Yě ní ɖótó mì ganjí, nyɛ wɛ xó ɖɔ. Wútu un ɖɔ mǎ jɛ ká dó kú. Asi ɖě è ɖó mú nɔ nɔ kanjɔ lɔ mɛ. Èyí tɔn ɖě nyí afɔ zé ɖó te tɔ́ mɛdátɔ́ tɔn ɖokpónɔ tɔn nyí hun ɔ́. Wú ɖokpó nɔ nɔ hun ɔ́ mɛ. Ɖó nǔɖé ɖo kɔ́ jí lɛ́ɛ, é bló agbaza élɔ́ tɔn. Se nǔɖé nɔ ganjí. Agbaza tɔn wɛ nǔɖé mǐ mɔ lɛ́ɛ bǐ, asi, òvǐ, òxwé, ògle, òjɛ̌. Agbaza tɔn wɛ. Lo ɔ́, mǐ nɔ yi bɛ́ dó kanjɔ ɔ́ mɛ. Ɖi mǐ bɛ́ dó kanjɔ ɔ́ mɛ, ayi mǐtɔn nɔ cɛ́. Nɛ́ ɖokpó tlɔ́n hun ɔ́ mɛ hǎ, bɔ a ɖɔ yée, é vɔ. Tu veux ou pas. D'accord. Ma ná exemple ɖokpó. A ɖe xɔ mɛ. Bɔ kpɔ́ asi ɖokpó ɖokpó nǔɖé ma jɔ bɔ a zé mɔ̌to bó tɔ́n. Bɔ a gɔ bɔ a gbɔn kpowun ɖɔ è bɛ́ agban bǐ sɔ́ xɔ mɛ bɔ bɔ sɔ́ yi xwé. Bónú a ma tunwun ɖɔ asi nɔ gbɛ́ mɛ ǎ, bɔ un ɖo gbɛ ná da asi ɖěvo ǎ, a bɛ́ tension, a gbɛ́ alɔ, a nǎ bɛ́. Azě wɛ ǎ mɛ. Énɛ́ ma nyí azě. Ɛhɔn, azě wɛ ǎ. Faut qu'on explique ça aux gens. D'accord. Un zé kɛkɛ́ ce ɖó hɔngbó jí. Kɛkɛ́ ce ɖo fínɛ́. Bɔ è jɛ fínɛ́ kpó mɔ zé. Un tunwun ɖɔ ajotɔ́ nɔ fin kɛkɛ́ sín. Ganjí. Bɔ hun ɖé ɖo gbɛ ce mɛ hú gǎn kɛkɛ́ énɛ́ ɔ́, un kpo gbɛ ɔ́ ná wa nǔ. Hun ɔ́, yě ma tunwun é xɔ kɔ́ hú nǔ ɖě ɖó lɛ́ɛ ǎ. Bó ɖó ná tɛnmɛ nǔ ɖěvo lɛ́ɛ ɖo hun ɔ́ mɛ. Ní nǔ lɛ́ɛ yí tɛnmɛ bó tlɔ́n fínɛ́, hun ná sauter ján wɛ, a nǎ jɛ awútu ján wɛ. Kan towe ná sɛ́n, ɖɛ̌ towe ná lɛ́, awa towe ná kú. C'est simple, hein? Très simple, hein? Wútu a mɔ roi nɔ kú, tension kú, président nɔ kú, député nɔ kú, pasteur nɔ kú. Ba ná ná exemple yɛhwenɔ lɛ́ɛ tɔn. A jló ma ɖɔ. Mi ɖɔ xó ɖó to. Étɛ́ zɔ́n yɛhwenɔ lɛ́ɛ jɔ nɔ jɛ ayǐ? Agun ɖé jí yě ɖe ɔ́, amǐsa ɖé mɛ yě ɖe ɔ́, yě nɔ ɖo akwɛ́ ko fɔ we mɔ̌. Akwɛ́ ko fɔ, é bló 400 000. Ganjí. Bɔ nǔɖé jɔ vlavo bɔ é zé é jɛ agun ɖé jí, a ɖó akpo 40 awo ɖé. É hu pasteur ɖé wá yi din, ɖe Bénin fí, ma jɔ yɛ nukɔn tɔn. 400 000 wí nɔ ɖu ɖo agun ɔ́ jí bɔ é ɖe wá agun ɖěvo jí bɔ é ɖu 50 000. Un ja agun ɔ́ é tɔn wɛ a? É zé agun ɖó ayixa mɛ. Mawu tɔn wɛ nyí agun ɖé jí é ɖe ɔ́. Lě e è ɖe é zé agun énɛ́ jí ɔ́, é mɔ ɖɔ è ɖe adɔkun mì dó sɛ. Pasteur ka wɛ. D'accord, ní mi ɖɔ fí, étɛ́ hu mi ɖɔ? Étɛ́ mi ɖɔ? Mi ɖɔ azě hu i. Yɛhwenɔ ka wɛ. Tension hu i. Tension ma hu i nɛ́. É zé gbɛtɔ́ ɖó ayi mɛ. Sɛ́mɛɖó kɛ́ɖɛ́ nɔ hun mɛ. Wɛ ya lin dɔn. Sɛ́mɛɖó wɛ ya lin dɔn. Wú wɛ nɔ kálí nú bǐ. Merci. Ɖé mi ɖɔ mɔ̌, Sɛ́mɛɖó wɛ nɔ nɔ hun lɔ mɛ. Donc mi tínmɛ nǔ ɖé azě nɔ wa gbɔn akpáxwé hun jí hun wa dó bɔ gbɛtɔ́ tɔn dali bɔ è ɖɔ è gbɔn nyɔ̌nu ɖé xomɛ wɛ è ná bɛ́ awǔtu ɖé lɛ́ɛ. Bɔ ní è gbɔn gbɛtɔ́ tɔn dali abǐ é zɔn Mawu sí, nɛ̌ wɔ nɔ wa nǔ gbɔn? Wɔ ní è wa bɔ mɛ lɔ yi kpɔ́n ɛ, yi ná gɔ ayixa étɔn wá do. Bɔ ná ɖɔ ɖɔ gbɛ̌ fí sín lɛ́ɛ ma nyí towe. Agbaza tɔn wɛ. Ɖě nɔ jɛ ayǐ, a hɛn a ná ɖó ɖěvo. Bɔ é ná dɔn ayixa étɔn wá éɖée mɛ. Hwenɛ́nu, yi ná ɖɔ xó dó gbɛ alǐndɔn tɔn wú, bɔ alǐndɔn tɔn ná jɛ xó ɖɔ nɛ, bɔ ayi tɔn ná jɛ do wá. Hwenu ayi tɔn jɛ do wá, bɔ é nɔ lɛ́ kpɔ́n ǎ, hun ɔ́ ná wá do sín. Hun ɔ́ ná wá do sín. Ɖě ayi tɔn yi jɛ ɖiɖe zɔn nǔ e gbu élɔ́ jí, nǔ e xa élɔ́ jí ɔ́, ayi tɔn ná wá do, azɔn ɔ́ ná gbɔ. Mɛ ní ɖɔ azětɔ́ lɛ́ɛ wɛ sɛ́ dó, ní ɖɔ azětɔ́ lɛ́ɛ wɛ sɛ́ dó, ɖě yě kpa sú bɔ é jɔ to Benɛ́ fí, é jɔ to Benɛ́ fí, nǎ ylɔ́ nyǐkɔ ǎ mɛ. Bɔ vǐ tɔn yi examen 6, bac 6, bó jɛ septième tɔn. Bɔ vǐ tɔn ka nɔ bló kú nú mɛ lɛ́ɛ bǐ, bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ nɔ dín. Année énɛ́ ɔ́, é nɔ ɖo nǔ lɛ́ɛ wɛ ɖɔ vǐ ce ná dín din a? Bɔ yě ná résultat kpɔ́n bɔ nyǐkɔ vǐ tɔn tɔn ma dín ba, é ɖɔ yé, ɖɛ tɔn, aɖu sɛ́n ɖɛ tɔn. Année ɖě jɛ fínɛ́ ɔ́, vǐ ɔ́ ɖó bac wú, é ka yi kú tɔn mɛ. Wɛ ɖó vǐ ɔ́ ǎ. Nɔ é ma zɔ́ jɛ avǐ ɔ́ sín gbɛɖugbé nɛ́. Gbé, é ma ɖɔ énɛ́ ɔ́, azě n'i wɛ. Azě n'i wɛ. Nǔdóxíyá. Azě tɔn n'i wɛ. É wí n'i wɛ. Ɖěe è ɖo bǐbló bɔ vǐ ɔ́ ma dín ɔ́, yě bí ba ɖɔ ní zé dó hun mɛ. Ní zé dó hun mɛ, mǐ ní sɔ́ ɖó te xwe ɖěvo. Ɖěe kú lo vǐ lɔ yi examen xwe ɖé jí, é dín sín. Azě lɛ́ɛ tɔn, azě tɔn tɔn n'i wɛ. C'est accompagné d'une incantation, c'est-à-dire yě bló nǔ ɔ́, bɔ é nɔ xo dó nǔ nyi, é nɔ xo dó gbesisa. Wɔ din, é kú, xwe ɖé bɔ ɖó vǐ ɔ́ ɖó bac. Mɛ ná kan ní xo se mi kléwún ɖé ɖɔ mɔ̌ mɛ ke, ní ɖɔ mɔ̌ yě ná ɖó tension ná gbɛtɔ́ lě gbɔn azě dali, alɔkpa tɛ́ mɛ yě nɔ ɖó wá mɛ gbɔn? Xó kanbyɔ́. Nǔ wɛ bó bɔ awu kpɛɖé. Un ko ɖɔ ɖ'ayǐ. Kɛ ɖě ta ga lɔ. Ɖě nɔ ma hun lɔ. Ahun. Ɖě nɔ ma hun lɔ. Ahun gbɛtɔ́ tɔn. Ahun gbɛtɔ́ tɔn. Ɖě e zé ɖó te ɔ́, é mɛ wí azě ɖě nɛ́. Yě zé kanlin ɖě a mɔ nɔ ɖu to hɛ̌n towe nu ɖó te. Kanlin ɖě mɔ nɔ ɖu ɖo hɛ̌n ce nu. Mi tínmɛ, mi tínmɛ ganjí. O kpó jɛ su mitɔn, hɛ̌n mitɔn nu tɔn. Kanlin ɖě mi mɔ nɔ ɖu to hɛ̌n nu wɛ è nǎ sɔ́. Bó ɖɔ hwɛ Louis ɖíe lóo, mǐ jló ná kó asá bó kó awa we. Ɖě yi ɖɔ mɔ̌ gúdo bó bló bǔ ɔ́ bó ylɔ́ bǐ sɛ́ sín nyǐkɔ dó hun ɔ́ jí ɔ́, hun ɔ́ ɖíe agbaza ɔ́ mɛ è nɔ nɔ e. Yě ní mɔ kɔn mɔ hun ɔ́ ǎ é. Ɖěe è ɖɔ xó dó hun ɔ́ jí ɔ́, hun ɔ́ é ná byɔ́ agbaza lɔ mɛ, bó dó xyá ɖɔ yě ɖó bǒ mì. Hun ɔ́ é byɔ́ agbaza lɔ mɛ ɖɔ yě ɖó bǒ mì. Hwɛ̌ cóbɔ asá kó akú ná ɖo wa nú ɖɔ nú mì ɖɔ jí ma, yě ná zé nǔɖé dandan dó nukɔn bɔ nǔ ɔ́ ná ɖo ayi towe mɛ. Sinon, yě tunwun nǔ ɖě ɖɔ un ɖe ɔ́. Yě wú mɛ ɖě nɔ bló lɛ́ɛ, yě tunwun. Asá kó akú ɔ́, nǔ ɖo ganjí ɔ́, ní è sɔ́ lě ɔ́, ɖěe bló lě ɔ́, kanlin ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ wɛ è nǎ nɔ wlí. Ɖó nǔdídá Mawu tɔn ján wɛ nɔ bló sín. Mais yě nɔ zé hun yětɔn ɖě kpɛn zǐn hú gbɛtɔ́ sín hun ɔ́, bó nɔ cá kó kanlin ɖě mɛ lɔ bó nɔ ɖu kpó, bó nɔ sɛ́ dó kanlin ɔ́ mɛ. Yě sɛ́ dó kanlin ɔ́ mɛ ɔ́, é ná wá hɔgɔ́. Ɖó é sɔ́ nyí ɖɔ kanlin ɔ́ wɛ ɖo te ǎ, hwi wɛ représenter kanlin ɔ́ ɖo fínɛ́. Bɔ nǔ e wa dó kanlin ɔ́ jí é bǐ ná wá we. C'est simple. Xó ɔ́ bǐ nɛ́. Be mɛ ɖaxó lɔ ɖɔ xó ɔ́ bǐ nɛ́. Nɛ̌ ka wá cí gbɔn akpáxwé énɛ́ jí bɔ gbɛtɔ́ ná mɔ hwlɛngán gbɔn azě sín, bɔ a trɔ́ azě sín alɔ énɛ́ mɛ, lobo ná mɔ hwlɛngán? Nɛ̌ mɔ̌ è nǎ sɔ bló gbɔn? Nǔ nukɔntɔn. Un ná gbɛtɔ́ ɖé tó ɖó mi lɛ́ɛ. Nǔ ɖé nyí ayǐgba jí fí tó nɔ nɔ kanjɔ mɛ. Sɛ́gbó mɛ ɖé wɛ nɔ nɔ fínɛ́. Première chose nɛ́. Nú mɛ ɖé já gán zɔn tension sí bó wá jɛ gbeɖé. É ylɔ́ ɖɔ mì ɖe yě lé din xɔ ná ji zo. Nǔ ɖokpó géé, nǔ ɖokpó géé wɛ gbɛɖótɔ́ ɖó, wɛ sɛ́gbó mɛ ɖó ɖó. Nú mɛ e mɔ dlɔ́n nǔnywɛ́ he, wɛ ná ɖe gbɛ gbeɖé bɔ vǐ tɔn ná kú ǎ. Ná vɔ gɔɖɔ. Mi zɔ gɔɖɔ. Un ɖɔ jí ma, sɛ́gbó mɛ ɖó zé nǔɖé dó gbɛtɔ́ mɛ, bɔ ní mɛ lɔ tɛ́ dó sɛ́gbó mɛ ɖé wú, é wɛ gbɛ bɔ vǐ tɔn ná kú ǎ. Mais nǔɖé to gbɛ mɛ lɛ́ɛ jɔ ná jó e dó ajiji, nǔ nyɛ ka ná xúxú hɔn, bó ná dán hun tɔn kpɔ́n. Eye ná tunwun ɖɔ un ná ɖe fɛɛ bɔ asi jɛ ná bɛ́ gbɔn mì xwé. Un ná ɖe fɛɛ bɔ asú jɛ hɛn ná jó mì dó gbe ɖokpó. Hɔn ɖě hun ɔ́, hɔn ɖě sú ɔ́, ɖě nɔ hun. C'est simple, hein. Ní a ma ka yɛ ɖo mɔ̌ ǎ, có asi jɛ jó mì dó, asú jɛ jó mì dó. Kó ɖe kpínkpɔ́n ya gǒ xúxú káká bó kú. Asi jɛ bɛ́ gbǎn bó yi xwé. É ɖe gǒ xúxú káká bó kú. É ma tunwun ɖɔ gbigbɔ ɖě ɖo gbɛ tɔn mɛ, hun ɖě nɔ zán, é ɖó hun húgǎn nyɔ̌nu ɖě da ɔ́, é ɖó hun húgǎn súnnu ɖě da ɔ́, é ɖó hun húgǎn adɔkun ɖě ɖó ɔ́, bɔ é ɖo gbɛ ɔ́, adɔkun énɛ́ ɖěvo ná lɛ́ kɔ wá hú gbɔn. Nǔ nukɔntɔn ná mɛ lɛ́ɛ. Nǔ awetɔ́. Awetɔ́. Ní è gló azě énɛ́ ɔ́, ní è nǎ gló bǐ, bó ná ɖu d'é jí, yě ná lɛ́ kɔ dó hɛ̌nnu mɛ. Gbɔn ná. Ah, c'est trop fort, ma yi fɛn din nɛ́. Un ná ɖɔ kéwún. Yě ná lɛ́ kɔ dó hɛ̌nnu mɛ bó yi kpɔ́n nǔ ɖé vɛ́ yě to hɛ̌nnu nu, bó dó azě ɖi amasin. C'est nǔ ɖé ná vɔ kɔ ɖɔ mɛ. Nǔ ɖé vɛ́ yě hɛn yětɔn nu. Hɛn yětɔn nu. Bó ná dó azě ɖi amasin. Bɔ vlavo nɛ́ ɖɔ mɛ lɔ awo hanvúlan vɛ́ ɖe hɛn lɔ nu, nɛ̌ ná zɔn bló? Wí ɖó awe nǔɖé. Nǔ ɖěbǔ e vɛ́ ɔ́, é ná dó bǐ zɛ̌n, bó ná zin alɔ étɔn dó akɔ́n ɖɔ sɔ́ égbé do. Un tlɔ́n hɛ̌nnu ɖě mɛ è nɔ hu mɛ ɖo ayǐgba jí mɛ bó jló jɛ hwɛ gúdo. Se nɛ́ ɖɔ ganjí. Agbe ɖě ná sa éɖée dó nǔ ɔ́ jí nɛ́. Nyɛ mɛ lě bɛ́ ná, un tɔ́n sɔ́ hɛ̌nnu ayǐgba jí tɔn hwegɔ́ tɔn ɖě è nɔ ɖó bó mɛ bó nɔ hu mɛ ɖe, bó jɛ yi hwɛ gúdo. Mɛ ɖé tlɔ́n hwɛ gúdo wɛ nǔɖé ma wɛ nǔ bǐ wɛ nɔ ɖu nǔ bǐ. Roi ɖé ma gǎn ɖɔ mɔ̌. É gbɛn. É dɔn ya axɔ́lú ɖé ma zɔ ɖɔ mɔ̌. É ma ɖó acɛ é ɖu nǔ é kú ma. Mɛ ɖé kpékpé ɖě ɖo hweglɔ́ bó ɖó su wɔ bó ná hu yi, afɛ ná hu yi. Nyɛ mɔ ɖɔ ná hu yi. Ma ɖó su ɖé wɛ nɔ nɔ gbɛ mɛ. Se ɖé ɖɔ. Mɛ e ma ɖó su ɖé wɛ nɔ nɔ hweglɔ́ fí. Wɛ nɔ zán fí. Ɖó gbɛ̌tatɔ́ zé gbɛtɔ́ dó fí. Nǔ bǐ è zé nú mǐ. Le moment ye interdit nǔɖé nú we ɔ́, é bló ali ɖo ɖé jí ná gbɔn dó hu we. Nǔ nú wa hu mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo hɔn mɛ ɔ́ nɛ́. Bó zɔ́n nɔ hu gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ. Bǐ, bǐ, yě ná kú bǐ. Bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖě ɖɔ mi ɖɔ bé ko yě ná kú bǐ yɛ. Nɛ̌ ka jɛ mɔ̌, nɛ̌ è nǎ sɔ bló gbɔn? Wú nyí ɖɔ jí, ɖě yě bló mɔ̌, yě ná ɖɔ mɛ e dá olɔ̌ kpó ayǐgba kpó sɛ́gbó mɛ ɖó. Un jló ná tlɔ́n gbɛtɔ́ hweglɔ́ tɔn lɛ́ɛ mɛ, bó ná jɛ hwe gúdo. Nǔ ɖě yě ɖɔ ɖi mɔ nɔ ɖu wɛ, a ɖɔ è nɔ ɖu, un já ɖu. É vɔ, ça fait un. Diable énɛ́ gúdo, a nǎ wá bɔ mǐ lɛ́ ná xlɛ́ we compte kplɔ́n tɔn. Kplɔ́n lɔ mɛ a nǎ ɖe, bó ná ɖu bǐ cɔcɔ dɔndɔn bɛ́ ná dɔn. Xó jɔ xó ɖɔ wɛ. Mi ɖɔ xó jɔ xó ɖɔ mi ɖe bɔ ná kan xó vú ɖé se mi kéwún ɖe flɛ́n ɖɔ mɔ mɛ. Vlavo yě mlɔ́ nyɔ́ énɛ́ ɖɔ mɔ mǐ nɔ ná lɛ́ɛ yě wá jɛ yi. Vlavo azɔn ɖé wá ɖó alǐndɔn gbɛtɔ́ tɔn mɛ gbé. Ninɔmɛ tɛ́ è nɔ zɔn? É zɔ́n yě nɔ yi mɔ mɛɖé mlɔ́ yi kan kpɔ́n wɛ abǐ yě nɔ yi fínɛ́ nɔ mi gbajɛ kpɛɖé mɛ ná to. Azě mlɔ́ wa zɔn fa godo. Bokɔ́nɔ wɛ nyí etɛ́? Gbeyíɖɔ azětɔ́ tɔn. Bokɔ́nɔ wɛ nyí gbeyíɖɔ azětɔ́ tɔn. Ɖě è zé wá afa jí bɔ yě ɖó nǔ wɛ ɔ́, hwɛ̌ có yě ylɔ́ bokɔ́nɔ wɛ yě ylɔ́ kan xó se. Ali tɛ́ mǐ gbɔn bó fɛn? Nǔ ɖě tɛ́ mǐ zé n'i? Yě mɔ nɔ zé nú mɛ mɔ̌ nɛ́. Ɖě è ylɔ́ bokɔ́nɔ bɔ bokɔ́nɔ kan fá ɔ́, yě ná lɛ́ ylɔ́ hwi ɖésú, bó ná kanbyɔ́ ɖɔ ɖě tɛ́ ba a ɖe bɔ mǐ ná sɔ́ nú we. Bon, mɛ ɖě tɛ́ ba ɖe wɛ sɔ vlavo ɖě mi lɛ́ ɖe flɛ́n bó nyí azětɔ́ títán gbɛ lɔ tɔn ɛ, bɔ mi ɖe xó ɖɔ kpó ɖi kpó bɔ toví tosi ajanca ké hunu lɛ́ɛ yě ɖe mi kpɔ́n gbɔn mɔ̌ mi. Nɛ̌ gǎn lɔ xo bɔ mi jló ná tlɔ́n ɖi ɔ́ d'é din, alɔkpa tɛ́ mɛ mi ná zɔ tlɔ́n d'é gbɔn? Xó kanbyɔ́. Vɔ tínmɛ ganjí nú toví. Un ɖɔ zín ma, un ɖɔ zín ma. Ényí ɖɔ mɔ ɖě mi ɖe kpɔ́ kpó ɖi kpó ɖe fí din bɔ mi ka nyí gbɛtɔ́ nukɔnnɔtɔ́ títán gbɛ lɔ tɔn gbɔn azě dali. Ényí ɖɔ ɖě mi ɖe xó ɖɔ gan ɔ́ mɛ din bɔ gan xo bɔ mi ná sɔ yi azě va jí gbɔn din. Ninɔmɛ tɛ́, akpá tɛ́ mɛ abǐ nɛ̌ mi nɔ bló gbɔn lobo nɔ jó gbɛtɔ́ dó mlɔ yi? Amɔ̌ é ɖɔ ɖe fí din. Lě ján nɔ ɖe bó nɔ byɔ́ gbígbɔ́ ce wɛ ɖe dɔ̌n. Kan xó byɔ́ mɛ ɖé azě ma ɖe nukún jí xomɛ é te. Kan xó byɔ́ roi lɛ́ɛ bó. Alors é ma nyí blague nɛ́. Hǔn ɖě to xo towe mɛ lɔ, gbigbɔ ɖě d'é mɛ lɔ wɛ nyí azě. Un ko ɖɔ mɔ̌ nú mi mɛ. É ma nyí gbɛtɔ́ élɔ́ wɛ nyí azětɔ́. Nǔ ɖé ɖo kanjɔ tɔn mɛ. Un ɖɔ mi ɖɔ lǐndɔ̌n wɛ nɔ nɔ hǔn ɔ́ mɛ bó nɔ wa azɔ̌ kpó hǔn ɔ́ kpó. Ɖě lǐndɔ̌n ma fínɛ́ ǎ, gbigbɔ ɖěvo nɔ yí tɛnmɛ. Gbigbɔ énɛ́ wɛ ná yí tɛnmɛ, bó ná zé hǔn mɛ lɔ tɔn sɔ́ agbaza lɔ mɛ tɔn. Nyɛ din ɔ́ nɔ fí din ɔ́, gbigbɔ ce ɖo avǎ lɛ́ɛ bǐ jí. Un ko ɖɔ mɔ̌ nú gbɛtɔ́ bó ɖe. Bɔ mi hun. Gbigbɔ ce ɖo franc-maçon mɛ, Eckankar, yoga, Illuminati, Xɛvioso, Odan, Tron, Mami. Nǔ e ko ylɔ́ nǔ ɖɔ sí mɛ bǐ, nyɛ wɛ nɔ mɔ dǒ ná bǐ. Bɔ mi ɖɔ bé gbigbɔ mi nɔ ɖe azěva lɛ́ɛ jí. Mɛ jlɛ́ mi kan flan ɖó mi ɛ zɔ́n bɔ mi xó yɔ kan se. Ɖě mi ɖɔ gbigbɔ mi nɔ ɖe azěva lɛ́ɛ jí ɛ, ná kan se mi gbɔn xó géwún mɛ ɖó ganmɛ lɔ é kpikplɔ́ mi dó. Ɖɔ mɔ ɖe gbɛ mɛ fí ɖe Benɛ́ kpódó gbɛ lɔ blěbǔ mɛ kpó azěva nɛ́ mú wɛ tíin? Ɖótó ganjí, a jló ná se. Ná se. A jló ná mɔ dǒ ná. Ó ɖi ɛ dó amɔ ǎ, gbɛ lɔ ɛ ɖe dó amɔ ná. Azě atɔ́ɔ́n ján é tíin ma. Azěva un ɖɔ azěva, ava tɛnmɛ tɛnmɛ. Azěva ma ɖó xixa. Jigbé fí din, ɖě mi ɖe fí din ɛ. Ajigbé sɔ ɖó azěva ɖě jló e. Ɖó groupe groupe wɛ. Ɖě mi nɔ dó gbɛ bó nɔ tɔ avɔ bó nɔ dó ɔ́, mɔ̌ azě ɖe. Bɔ nɛ́ nyí ɖɔ mɔ vlavo yě ná mɔ mi, alǒkan tɛ́ lɛ́ɛ jí yě ná zɔ mɔ mi ɖe? 62 ɖě nɔ zán tɛgbɛ jɔ 01 30 65. Bɔ mɛ ɖěvo ɖě ɖe yovó fla é to gúdo dɔn lobo ná ylɔ́ mi yɛn, nɛ̌ ná sɔ ylɔ́ mi gbɔn bó ná mɔ alǒkan mitɔn? Un ɖɔ 229 ɖɔ jɛ́n ná ylɔ́. Bó ylɔ́ 62 01 30 65. Bɔ xógó tɛ́ mi ɖó bɔ nyí xógó ɖě mi ná sɔ ná toví súnnu toví nyɔ̌nu lɛ́ɛ? Xógó ɖě un ɖó ɖíe, un ɖɔ bɔ ná vɔ gɔ́ ɖɔ. Un ɖɔ jí, nǔ ɖé vɛ́ mɛ lɔ to hɛ̌nnu. Mi jló ná gló nǔ énɛ́ ɔ́, é ná ba nǔ ɖé vɛ́ yě to hɛn lɛ́ɛ bó dó amasin dɔn azɛ. Ní è ɖo amasin, yě gǎn ɖa, yě gǎn dó sin é jí, bó yɛ ná jɛ nunu jí dó alǎn mɛ, bɔ gbe ɖé ná ɖɔ ɔ́ un ko ɖɔ. Un ɖó jí, é ná ɖɔ sɛ́gbó mɛ ɖó. Ma jló nɔ gbɛ hwe glɔ́ tɔn mɛ, un já zán gbɛ hwe gódó tɔn. Mɛ ɖě to hwe gódó lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖu nǔ bǐ, yě wɛ wá ɖó su ɖe. Un jló ná zán gbɛ énɛ́ ɔ́, nɛ́ bló mɔ̌ énɛ́ gúdo é ná wá nǔkplɔ́ntɛn bó ná yi kplɔ́n lɔ. Awegɔ́, un ɖɔ jí, bónú é wlí gbɛtɔ́ lě zogbe, yi lɛ́ kpɔ́n alɔ̌tlɔ ɖěbǔ, é ma ɖó asú, é ma ɖó asi. Bó hu i, hun tɔn ma ka ɖó ná kɔn nyi ayǐ, bɔ é ná xyá, bɔ é ná xú dó hwesivɔ́ nu, bɔ è nǎ zé alǎn tɔn lɛ́ɛ bó ɖe xú lɔ nyi vo bó bló poudre tɔn kpódó nɛ̌ nɔ ylɔ́ lǐmu kpó, bɔ è nǎ nɔ dɛn kan n'i. Un ɖɔ ní nǔkwín tɔn bó kú bɔ è jɛ din jí, nǔkwín ná zé ta. Ɖó tɛ́wú, kan ɖě kú lɛ́ɛ, alɔ̌tlɔ agbotɛ, nɛ̌ nɔ alɔ̌tlɔ agbotra, é mlɔ́ nɔ tama jí. É ná zé ta ján. É ná bló lě. Wɛ nɔ kan lɔ ná hun ali. É dó xyá nú mɛ lɔ ahɔn étɔn gban ɖo kɛ́n. Bɔ é ɖɔ alɔ étɔn kú, afɔ étɔn bó zé bó nɔ masser nɛ́. Donc ne è nǎ yí alɔ̌tlɔ agboto énɛ́ ɖě kpékpé. É ná xú bǐ. Bɔ è nǎ bló poudre tɔn. Alinfín étɔn. Alinfín étɔn. Bó mélanger kpódó lǐmu kpó. Yě ná kplé kpódó lǐmu ɖě mǐ nɔ ɖɔ énɛ́ kpó. Bó ná nɔ dɛn kan tɔn zǎnzǎn. Yě ná dɔn, yě ná dɔn, bó nɔ bló masa kpó awa kpó. Ɛkúnɛ. É ná gbɔ. É kpɛ nɛ́ mɛ lɔ zo yě lɔ kaka yě nɔ ma tɛ. Ah, nɛkwín ya, nɛkwín mǐtɔn. Awo mɛ toví tosi. Ɛ wo nɛkwín jɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ. Nɛkwín wɛ. Nyǐkɔ lɔ tó jɛ è nɔ ylɔ́. Kaka yí ma tɛ mɛ, nɛkwín wɛ. Nɛkwín lɔ ɖe jɛ mi ma sɛ jɛjɛ bó nɔ tɔn ɛ lě. Bó nɔ tɔn ɛ lě. Bó nɔ jlɔ́ ɛ lě. Amɔ̌ ɛ gbɛdɔ ɛ jɛ ta se lě, ɛ jɛ ta se lě. Ati ɛ Mawu ɖó. Mɛ ɖi ɔ́ ɖěe nɔví mitɔn ɖě mi yo nyɔ́ ɛ, bɔ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Somaoku Geoffroy, bɔ gbɛtɔ́ ɖě yí wǎn mi lɛ́ɛ mi nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Amasingo Asámɛ numéro 1, ɖi wɛ yí jǒnɔ mɛɖaxó Wɛnsa Pierre tɔn ɖe té sín azǎn jí, bɔ mɛɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn ka nyí gbɛtɔ́ ɖé lobo kpacɛ ná gbɛ lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá gbɔn azědali wɛ nyí tintán, mɛ e ma sɔ́ mɔ mɛ ɖěvo gɔ́. Be nǔwiwa té tɔn mǐ ná zé jínjɔ́n flɛ́n. Ényí ɖɔ nǔɖé ka bú dodó mi vlavo yě mlɔ́ nywɛ́, bɔ ényí ɖɔ mi ná kan xó ɖé se ján wɛ, mi xúxú 97 13 97 72, abǐ mi ná ylɔ́ 66 15 17 18. Gbɛtɔ́ ɖě ka nyí gbɛtɔ́ hwankpɛnɔ, lobo ka nyí mɔjínɔtɔ́, bɔ yɛ mǐtɔn téwúngbéjú lě é nɔ víví kpínkpɔ́n mì ɖe Benɛ́ tomɛ kpódó yovó fla mɛ kpó tomɛ, yě nɔ ylɔ́ ɖɔ Prince Edel, Súnsi Glegbenu wɛ, Agbɔ̌nɔ wɛ, jolie beauté sans produit ghanéen ná zé dó énɛ́ jí. Be mɛ yɔ lɛ́ɛ, nǔwiwa amavívɛ́ tɔn, mǐ ná zé jínjɔ́n mɔ̌, bɔ hweɖévonu mǐ ná zɔ́ agɔ mɛ ɖo alɔ yi. É ná ce ya mi, nǔmɛsɛn lɛ́ɛ ná kpé mi. Ó ti yẹ, ó ti yẹ.